¿Qué tal amigos? Me da gusto saludarlos y bueno, el día de hoy vamos a hacerle unboxing revisión a esta figura de Daredevil que conseguí hace unos días y como pueden apreciar es de la línea de ah, Marvel Comics Spider-Man. Y bueno, pues la figura creo que no está tan mal realmente. El traje que trae parece una armadura, pero bueno, la cabeza alternativa amigos pueden ver que está muy bien hecha. La verdad fue lo que más me gustó de esta figura. El color que tiene también es bastante bueno, creo yo. Así es que bueno, pues espero les guste amigos. En la parte de la esquina podemos ver el logotipo de Hasbro. Acá en este otro lado trae una advertencia de peligro de ahogamiento por partes pequeñas. Trae una foto del personaje con su nombre, Daredevil. Más arriba dice Billy Club Matraque. Esta no sé qué sea. Y Bastao. Bueno, aquí realmente no lo entiendo amigos. Pueden ver que dice con... No, parece un trabalengua la verdad. Bueno, pues la figura en sí, como les digo, los colores creo que le van muy bien a la figura. La forma sí parece realmente una armadura. Y bueno, podemos apreciar que trae un par de manos intercambiables. Me imagino que son las manos para sostener el accesorio que trae. Porque las que trae puestas pueden ver que son unos puños. Y bueno, vamos a ver la parte de atrás. Está otra vez la foto del personaje con el nombre. También dice Marvel Spider-Man. De este lado muestra que le puede uno intercambiar la cabeza. Y aquí en la descripción dice: aunque es ciego, Matt Murdock tiene el coraje y los sentidos sobrehumanos del superhéroe Daredevil. Bueno, una revisión a la web. Está Spider-Man, Marvel's Electro, Peter Parker, Green Goblin y Gwen Stacy. Bueno, ya también tenemos a otro que es parte de la web, que es Kingpin. Y bueno amigos, pues ¿qué les parece si sacamos la figura de su empaque? Bueno amigos, aquí ya lo podemos ver afuera del empaque. Vamos a sacar primero sus accesorios. Tienen accesorio que creo que lo he visto en otras figuras. Lo he visto en la Mockingbird y en otras figuras obviamente de Daredevil. Bueno, pues es muy sencillo, pero ahí lo pueden ver que se puede unir y se puede hacer más grande. Bueno, vamos a poner este lado la cabeza intercambiable, la cual es algo que me gustó bastante. Pueden ver muy bien hecha a mi gusto, la verdad. Pueden ver las cejas, también son pelirrojas. Eso es para que vean que sí es pelirrojo natural. Bueno, me gustó mucho, la verdad está muy bien hecha. Los lentes pues no son removibles. Bueno, vamos a ponerla también de este lado. Y vamos a seguir con el par de manos intercambiables. Que también traen sus propios brazaletes, pueden ver. Realmente no entiendo para qué, si ya trae unos. Pero bueno, aquí los podemos apreciar amigos. Pueden verlos. Los brazaletes son idénticos a los que trae puestos, pero es igual, creo que se agradece. Y las manos entreabiertas. Bueno, vamos a sacar la figura. He visto que esta figura como que no la aprecian mucho, pero realmente no está tan mal. Se me hace sencilla pero muy bien hecha, y eso a mí me gusta mucho, las figuras que estén bien hechas, aunque estén sencillas, aunque no tengan mucho adorno, pero que realmente se vea que la hicieron con gusto. No sé si se alcanza a escuchar en el video, pero mis vecinos practican música y se escucha una tuba. Antes nomás se escuchaba norteño, ahora ya traen tuba, ya van progresando. Bueno, podemos ver la cara también
con la máscara, creo que también está muy bien hecha. Y bueno, los articulaciones puede girar, y trae esta otra articulación en el cuello que también le permite pues tener mucho más movilidad, así es que está muy bien. Parece que trae, no trae articulación de mariposa, pero pues igual el brazo gira sin ningún problema. Lo puede levantar hasta este punto, amigos, porque la hombrera pega ya en el hombro y ya no permite subirlo más. También trae articulación en el antebrazo o bajando el hombro. Doble punto de articulación en el codo, pueden ver. Y pareciera que trae a una parte del accesorio aquí, pueden ver. Bueno, pues las muñecas obviamente pueden girar y moverse para enfrente y para atrás también. La articulación en el torso, pueden ver, le permite moverse para enfrente, también para atrás. Trae articulación también en la cintura, y el split creo que hace bastante bien. La articulación en el muslo también pueden verla, y la pierna, pues perdón, la rodilla también trae a doble punto. No trae articulación en la pantorrilla esta figura, amigos. Y bueno, el tobillo para atrás, para enfrente y para los lados también. Muy buena movilidad y pueden verla. Realmente, como les digo, me gusta bastante. Está muy bonita la figura. Bueno, pues vamos a intercambiarle sus accesorios. Bueno, vamos a poner también los otros brazaletes. Ya que los trae, pues vamos a aprovecharlos, amigos. Pueden ver. Vamos con el otro. Ahí está. Creo que le faltó su para guardar su accesorio, su funda que llevan en el muslo, en la pierna. Realmente creo que eso es lo único que le hace falta. Pueden ver su accesorio. Muy bien. Vamos a intercambiar la otra cabeza. Bueno, es bastante duro para ponérselo, pero creo que sí quedó. Ahí pueden ver, creo que se le mira muy bien, amigos. Bueno, pues esta figura ya os la recomiendo. Como les digo, he visto como que no le hacen mucho caso. La he visto mucho en las tiendas y bueno, ya tenía pensado comprarla. Y ahora que fui a la tienda, no encontré otra figura que me interesara. Y bueno, dije, pues es tiempo de comprar esta figura que ya me había fijado en ella y que realmente pues no está tan mal. Vamos a hacerle un acercamiento. Y bueno, pues ahí lo pueden apreciar. Bueno, eso es todo el día de hoy, amigos. Espero les haya gustado el video. Si les gustó, por favor regálenme un like. La figura se la recomiendo mucho. Y bueno, pues cuídense mucho. Nos vemos en el próximo video. Adiós.